Jasemet la Disarpo along dumper lapen bike kachetong ahir kangtang rak. Laso along thur menon nelitum mek hini pen theklong lo lapu lo. Setame nelitum abatai batai lo ambulance aphan ke call, 108 aphan ke call setame dak kopai kelangno pini arni. Dak pen kachihelo kilometer pho throkvet. Kheroni Medical Hospital labangso ambulance setame dak kehang pen anparta latum dak kevang un-edet. Labangso akesung abang itum chetong nanglo. Lasi lason pulotangte ilitum medical labangso a-standard abang ke alangtum maintain detlo, dak rat akesung setame pini vang, ambulance vangvedet pen jongsi dak chevoiji pulote alangtum adai che-en unji ma. Non ke sai jokje ilitum dak kedo prong arat atum si auto hang mansi dak keso aphan setame chepon nanglo. Lasi labang ke ningduk lo lapen labangso aphuthak abang ke alangtum step abang, action abang envek ni pusi nelitum pen abang ke choningri pon ingtung. Kali pulotangte lake ladak medical along ambulance kebi nangji akam asi ave. Jongsi rat akesung along tongsekot ledun thekthe pulotangte lake hospital dam amat ta kanghap nangji angring si dokokji. Lapen latum a-service jongsi meme pulotangte kopi chonghoi pu la ambulance kebi ta. Non ason akesung along jongsi rat akesung along rat un thekthe, tongsekot pen nangledun thekthe pulotangte lake ale avelo. Lapen 108 setame dak Kheroni Hospital along abang ke lake kelong sungpik. Non nelitum theklonglo. Kenangsot ahut abang ke 108 aphan ta chokol jeng setame pini ghonta isi sose call lot setame nangledundedet. Lake ilitum aphan kopai kelang thekthek lo lapen lake non state government mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum setame medical department abang ke chelangdun pame nanglang, chelangdun pame pulotangte lake rat akesung an kechetong nanglang. Non ke lake medical hospital pen kahelo adin kali, tebon setame vangvedet labang ke kosonlo. Jongsi inglong atok nane rong atok aju arlo jongsi lapuson akesung do pulotangte kopulo lake rat aphan kapachiji, rat aphan kapachi pen anpar kaprek pulo atum klem theklang ke. Lasi labang ke ilitum ningdukpik lapen labang ke ilitum pinremlo laso aphuthak abang ke. Lasi kevangjilang arni jongsi alangtum labangso avarsai pipon thekthe pulotangte nanglitum dak dormoha kechochot akam nangtum klemkledet, lahelo nelitum pen nangtum aphan nangpen nangtum abang ke. To tangte pini dak nelitum ajo apor pusitame dak Kheroni Model Hospital along nangpale nangkok abang ke nelitum pini jasemet pet abang ke nelitum hadak Suru Matikhola along mate hala Nehru ME School along athengno along ke accident aphuthak pini nelitum labangso medical, Kheroni Medical Hospital along setame nangpaledun nangkoklo. Hadak dumper lapen bike kache ahir tangrak pen kachetong ajok pini labangso Kheroni Model Hospital along Hemkong along la ambulance abang kave ajok pini dak nelitum inut abang ke apran dam nanglo, lasi labangso apran dam nang nang kadokave setame ningduklo lapen dak Kheroni Model Hospital along abang ke an kethe Model Hospital lo dak nelitum West Karbi Anglong ke, lasi labangso medical along jongsi itum la ambulance aphuthak jongsi itum avarsai akimi longle pulotangte laso medical along ke ambulance agi bithap lo ma pusi neli jongdamji. Lasi jasemet pet abang ke nelitum pini dak Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai lapen Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglitum pini labangso medical along kelang kapangkri ajoksi pini labangso lapuson apran kerengdet nangji atum setame sai jokje alanglitum apran dam nangjui kipi atum setame dopiklo, lapen lason thotsi pini ason athaksi inut agaro abang ke apran dam nangjuilo. Ke accident latum banghini pen inut abang ke sai jokje apran dam nangkoklo, ambulance hobida kave ajoine pen. Lasi labangso Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan setame choningrilo. Jasemet pet abang nelitum arjuding kui pen setame medical along abang ke facilities abang ke mesen nangji pu arni along ako pen setame nelitum chesongbom vangbom lapen than pachinibomlo. Setame pini arni abang ke akejoi ke thangta ave, lasi nelitum pini dak akejoi avedet pu abang ke thekdak khangjanglo. Nelitum hadak accident along setame nelitum ledet pen kanghong. Ambulance aphan call batai ke batai ingkoi sose nelitum call det aphi, minute ingkoi thomkep inghong det aphi setame nangle-un-edetlo hadak abang. Lasi labangso Kheroni Model Hospital along abang ke ambulance abang ke ilitum 108 agari abang ke ilitum along dovek nangji lapen ihumvet abang ke lasi chokche, lasi humni humthom abang ke ilitum along akejoi abang bi nangji pusi choningridunlo. Te la pini kachingkoi atum amen abang atum than. Amen inut abang ke Mahadev pu, inut abang ke amen pu lapen inut abang ke Prosen. Lasi alanglitum angbong setame banghini ta pini arni asonso pini ke accident aphuthak kereng-et nangji apotlo ambulance jongsi ahubida mesen apor pen jongsi paledun unpo asonte sitame alanglitum labangso medical along hubidha avedet ajoine pini dak nelitum, ilitum a-public sitame idut ala thousand guni, kiba koson ami pune den pune. Labang tham. Lasi dak pini Kheroni Model Hospital along sitame lason akesung kachetong nang abatai batai abatai batai si nelitum chetong nang chetheklonglo. Lasi non kevangji arni abangke akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame dak Kheroni Model Hospital along mesen avarsai nangvanpipo lapen kadokave public aphan sitame mesen mesen avarsai lapen kele keso kelang adim sitame mesen a-doctor sitame nanglopo pusi ning khelo lapen kachiningri dunji abangke lalo, jasemet abangke nelitum labangso Kheroni Model Hospital along ambulance agari abang nelitum along dak avedet mate ihumvet si la karting nang pusi mo pen dak a-staff atum sitame nangpachinidun. Lasi ihumvet abangke chokchedetji, athe dak abangke angkang thepik pina apotsi dak abangke ihum humni humthom lake nangji apot, lasi non kevangji arni sitame ihum humni abangke dak nangkepiji aphansi chiningridun. Lalo nelitum kejongdunji abangke jasemetpet abangke nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum sitame amethang atum arleng ethe pu kachitin puvoiphit sitame non chetheklonglo je alangtum keningje alam ke dak ke chun-un-edetlo. Athe dak ke non nelitum la medical alongsi problem chot pu kali, dak ke PGR, VGR problem ta do, jasemetpet abangke lo. Lahai alam aputhak ke bang vangvelo. Sitame pini labangso Kheroni Model Hospital along kelang nangji avarsai ahubidha kelong nang an abangke non kevangji lang arni an abangke pinangji pusi nelitum sodak pen chiningridunlo lapen alanglitum aphan sitame jongsi kevangji lang arni jongsi labangso mesen mesen a-facilities pithekthe pulo tangte nelitum labangso medical along sitame sodak pen chesong ponji lapen nelitum pini labangso aghotona phodet apot abangke nelitum jasemetpet abang condemn ponlo, pinrem ponlo ke hai Doctor Tuliram Ronghang.